Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame. Namai ndui keu zie 23 kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Manipur, Nagaland ge anui puina Herakame ne tingkum pibangme ne hengi ra hangge hegui ze bambe hengi di, zaine tingkum ge kahengibe nâlangbe hega ngi ze nzenai ndui keu zie 22 rimai ge hengi chu de lei. Zai anui puina Herakame ne tingkum pibangme ne hengi ra hangge hegui ze bambe hengi di hega ngi ze hezie kechum ne ngi gu lei. Zai aipau hega ngi kahengibe ting ge ze misongga ze be ze kecham chambe anui paupaime ne, zaine kechîngme ne tewdiakbe ngi ge ze program misongga ze teikeu gu lei. Daze ai kahengibe lam ge kecheîne leuse du video ge dam gaibe ze nangnui haimena ngking gai ni lau. Anai tekum, kum 2023 kum, namai anui Herakame, Zotnairam Guiluangme kare Zotnairam Pungguame bau da. Namai anui hega ngi tewchu ra hangge chuna anui kelumki gui lu ze, Tingwang pua, nteumena, puang lu ze chuna anui kelumki ge, Tingwang pua tedeu, hengi ra pesi ramme, kata leine, nariame, helim pua tei rap ta ramme, kata leine anui sakeu ka mai lau chuna anui kelumki ba pat ta. Chige anui amai ka, hega ngi railangbe mai ge ze, anui Herakame gu hingde gene rangbe luigum ze, anui Tingwang pua pua da. Tingwang pua ge ze, misuiyibe ne, machi lei pei da, ncheu lei pei da, kebei kebeu lei pei da, rangkâng du pei da, kata leine mi ne pei nei neibe leine, teiwang ze anui kelumki ge Tingwang pua pua de lei, Tingwang ziegene. Chidaze anui pau luigum ze namai ge Tingwang pua du zua du zua dai gu, pau luigum ze Tingwang pua zua lube châng ge anui, hega gi sie gene anui hename gi tua wang gu, ndekiana du, kangkiana du, hename gi tua huai kai lu, kai lu pechâng, tew sa kai lu, hegi liau da zene, mi pua nibe, mi paibe, hangtingme, rangme leine, tei lu ze anui, namai ka anui, gi tua, hename gi tua wang dai gu. Wang dai lu ze anui helim kai ze anui nrua kantame bang gu lei. Namai, si, nsuanai a, anui ze, kauguabe bang gu, kauguabe mai zena, chia pelam cham chei ze tew dai gu, sua anui amai hega ngi mai railangbe mai a, anui gi tua wang rabe mai de lei. Acheube ze, namai ka rasam ze chuna ka dam mai da. Nsuanai ne, nsuanai rasam a dam dai, au zene nsuanai ne dam dai da. Chuna anui kelumki ba ki lu anui, kelumki gene anui, ntau ra da da, chuna ga pau rasam a aine lui da, na lu kelum da. Zaine North East State Manipur ge anui Nagame lungkahereube daube chui ramme ge ze, desi ibe tewchi le ra hang, zaine pie ze ning tinggeu ra hangge, Manipur gu government ne pehî nsangne ze let lamui lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne All Naga Student Association Manipur, ANSAM ge pesuitewme leadersme ne CM Residential Office taki Imphal gene hero bam ra hangge kû gai bei ze hero bambe gene sa lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne tat tibe bam mai ge Nagaland District 16 ge bamme ramme ze kat kat kakge desi ibe zaine suikat lungkat tewchi ra hangge, zaine Naga hezatme kakge puina kat tewbe ge ze EBB ra hangge tewchi le ra hangge rang gai de lei. Zai aize Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne lo 50 anniversary celebration of Phek District, Phek Town local ground ge bambe gene sa lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge lo 13 North Cachar Hill Autonomous Council gu election wangkak daibe ge ze pezatme hangge tâ dibe tewgai ra hangge ning hereu ze Zeme Council Assam gu Joint Secretary be zi Itumgai Ngneume ne lei ze 22 Diamlai constituency ge independent lam gene ntha gu lei ze kacheu lei. Zaine 22 Diamlai constituency ge independent lam gene Zeme Council Assam gu Joint Secretary nta rabe peu zi singbe ne Itumgai Ngneume zaine kûtei ze bambe ze Itum benai Tungri Neume zaine pepeu zi ze late Seta Neume, peram zi singbe Henam, zaine chuna pa bambe bam ze Lodi Haflong, North Cachar Hill, Assam, 788819. Zene pe gu kechî ning chinglam present education status ze graduate in art, zene additional education status ze information technology enabled services, benai diploma in mass communication lei. Zai Itumgaineume ne pezatme hangge tâ nggua gaibe social services, railangbe Information and Public Secretary, tabam Zeme Student Organisation Silchar benai Zeme Student Union Assam gu, zene pakenabe ge Joint Secretary SDO Block Indigenous Student Forum, zene pakechumbe General Secretary Zeme Student Union Assam gu, pamedaibe ge Social and Culture Secretary All Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland gu, pamengeube ge Coordinator Western Longdiram Longdimai Citizen Forum LCF, paserukbe ge Joint Secretary Zeme Council Assam, zene pasenabe ge Secretary Indigenous People Forum IPF gu, zene village level ge tabam nggua gaibe Kelo Lodi Youth Club gu General Secretary, zene other services ze Journalist Reporter Dima Hasao Post, zene pakenabe ge Teacher at Holy Cross Higher Secondary School Umkiang, Meghalaya. Zene political status ze convenor BLC BJP ge tabam pung gai kau de lei. Chipau ziegene pezatme hangge ning hereu ze Diamlai 22 Assembly Constituency ge nta ra hangge independent lam gene Itumgaineume chuna Zeme Council Assam gu Joint Secretary pungbepeu sappat kau de lei kacheube ze chilia gai de lei. Zene North East State Assam, Dima Hasao District, North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC, Bharatiya Janata Party, BJP gu President hangge Golonjoy Thaosen ze tattibe nduikeu zie 21 mai ge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zene Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 lok 13 North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu election bam rabe lam gene party lam gene ticket declare tew lube chângge Bijit Langthasa BJP gene sau lu ze tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne BJP gene sau lu ze tat rabe resignation letter ze Dima Hasao BJP District Committee me dage tattibe nduikeu zie 20 mai ge peichang gai de lei ze kacheu lei. Zene Assam Dima Hasao District NCHAC gu election bam rabe ge ze seat 28 lamui lei. Zene chi seat 28 bambe ge ze constituency medai ge za nta mak leu se du BJP me ne dui nchi chak leu gu lei ze kacheu de lei. Chuna ria rang nchi chak kai marei acheu leu se du namai ge rang nchi leu gu lei ze kacheu de lei. Zene seat 28 bambe ge ze constituency medai ge nta mak leu se du BJP me ne dui nchi chak de rabe constituency ramme ze Maibang West, Hajadisa, Harangajao zene Hamri lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge nchi marei acheu leu se du namai rang nchi leu gu lei ze kacheu de lei. Zene kedeirei ge Christian puipeume ne du Christmas ze wang dai rabe nduikeu zie 25 mai ge hengî chu gu lei. Zene Christmas ze Indiaram zene North East State bebâm kechâm châm ge za 23rd mai ge ngî chu di di de lei. Zene chipau luigum ze anui ram ge ze Christmas ngî chu dibe ziegene Christmas ting tâ lui ge ze kedeirei nsa ze paulia ra hangge chang lak ze bam leu se du haimena hegui ze ka ze bam ra hangge aigene chilia gai de lei. Aigene namai nduikeu zie 23 kam mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.